Pini birta pangjang along pen kadokave aphan tame kardom nangpajir-iklo. Tangte pini abirta pangjang arju-ik tha. Kedamtang Vosik niphai 16 arni inut a-Karbipi aphan inut akengsang abang aning kedok kachekrong pen Manipur alongri Senapati district along an pondetlo. Laso aphi puthot Silchar methang ahem along tame chepondetsi kachenek kepangtontot asonsi dolo. Bangso alam pen kesung kephovek animsopi api apo atum Karbi Lo Charli Asong atum aphan birta pisi Vosik niphai 23 arni Silchar ahavar along an dam pen bangso animsopi aphan ingthum damdetlo. Karbi pimar atum kengsang aso aphan chepajor cheparu pen kesung kepho puke lam kimi kali. Kedamtang penang an arni pen tame lapuson alam ke keklang aphai dopik. Ahok longri longpat kacheraikomji pu along ke ili Karbi pimar atum ta anghor thetang do. Karbi pimar atum aning kematha kapangching thekthe pen ajok non apor khei akesung angdeng anta chemandet athe. Athe inut a-Karbipi jongsi inglong aso kalidet mate kengsang aso aphan chepachordet le pute bang akhei pen tame donrap chemandetpo. Lapen laso angbong pen penang an Karbi ahem kenahokdun atum aphan tame lakha amatsi un-elo. Lasi Karbi pimar atum tame non apor kematha kapangching abang akenangsot apor binong. Lasonsi kedamtang Vosik niphai 16 arni lethot tame inut a-Karbipi aphan kengsang aso abang aning kedok chekrong pen angtan adim along an pondetsi kachenek kaholo peplanglo. Labangso kesung alamthe kesung kephovek animsopi api apo atum Karbi Lo Charli Asong Diphu Regional Committee chunbang Soro Sing Bey lapen klemrap atum aphan birta pachinisi tongsekot pen Silchar along an pale dam pen hadak police station lapen administration atum chingki chethansi labangso animsopi aphan ridam pen longsi puthot methang ahem along chevanlong. Labangso along KSA amaiphu Thangsing Timung lapen Barnabas Killing atum tame aron atang atum aphan chingki chethan pidunsi pini apor labangso animsopi aphan methang ahem along chevanlonglo pusi KSA Diphu Regional Committee chunbang Soro Sing Bey pen pherangke atum athengno pachinipo. Itum asong jir aphan bang akhei atum pen aning chedok pen ajok alangli aphan jui nangjui tha pu pen amatsi alangli menmen keludun ajok pen alangli dunjuilo. Halaso kedunjui along pen alangli non aphi hadak kedodun kasiksak kedo ajok pensi pini a-problem nanglerok tahai pu chini pensi alang bang ahem atum aphan birta nangchipilo. Birta nangchipi pen ahem atum sitame tongsekot pen nelitum Karbi Lo Charli Asong Diphu Regional Committee along lamthe nangpale pensi nelitum patumi adap baji 3 apor along pen nelitum bar pen nelitum asopi aphan bang nelitum chevanlonglo. Lasi halaso along nelitum aphan kaike mat ning nangpathedun klong nelitum Karbi Lo Charli Asong along tiripi amei along maiphu Thangsing Timung lapen Barnabas Killing alanglitum nangcherapdun pen ajok lapen hadak Silchar along kedo AMSU atum tame nelitum aphan nangcherapdun pen ajok lapen hadak Silchar along SP pen danglok, OC pen danglok, la police atum do-an sitame alangtum nangcherap chito pensi nelitum labang labangso aphan nelitum pini arni dak hem an chevanlonglo. Lapen dak Diphu SP pen danglok, OC pen kadokave alangtum nangcherapdun chito pensi nelitum pini labangso aphan chevanlonglo. Lasi neli pudamji abangke itum Karbipi ebongmar atum abang je kevangjilang lason abangke klemri noi lapen klem ongni. Athe itum a-Karbi pen kengsang aso itum kacheton, kachingbar dam ave. Pi apot ma pulote itum aphan kaike mati naber thipji ang atum pina. Lasi bang aso pen ke itum ko-an ma kachephailu, la-ansi itum a-society along kemeji. Lasi nelitum Karbi Lo Charli Asong pen Diphu Regional Committee pen itum lithor lithor abangke lalo je kevangjilang arni abangke itum Karbipi atum sitame lason abangke klemri noi lapen klem longnelo. Lasi ako nelitum asong pen sitame itum ansi itum nangcherapdundetpo aphong aphong ke. Lasi neli lamthe la-anlo. Lapen halapu kesung kephovek abangpi pen kapachinipon ateng ke, neli kematha kapangcheng thekthe ajoksi pini arni lapuson akesung chetong nang. Lasi kedolang a-Karbipi mar kedo-an atum neli kesung kachetong nang ason anut kaprek kepho longledet nangji aphan anuttin tame kematha keparsik pen kengsang aso atum pen jirpi jirpo kachebi bedetji aphan ta pachiniponthu. Chunirilo Karbi Anglong along kedo kadokave api apo atum sitame asopi atum aphan kachelangdun pameji aphan, athe kengsang aso atum pen kachepajok nangji abang ke ilitum kenangsot, athe non Karbi Anglong along sitame kadokave sitame chinilo, ilitum aphan kengsang aso atum beha bepar pen chenglok, keklem kedam pen chenglok, penang an akesung ilitum dolo, kengsang aso atum si ladak sakuri pen chenglok kaprek kaprek avarsai along an sitame bang aso atum si ilitum aphan keber thip asonsi dolo. Lasi esomar atum, ingjir atum aphan sitame isi kepachini ke lalo, nanglitum sitame lahai pen bang kechongthui pen, mane ke tangka maha nangkebai pen, mane ke lapu nangpajui ponpo pu lason pen nanglitum sitame lahai along kachepongraidunji mate emethang akhei aphan nanglitum kachinghon pen emethang akhei hiyan si che-en chedo pen jongsi ladak emethang adim along jongsi beha bepar pen chenglok ason ason avarsai itum dak choklemlo pulote halabangsi mepar piji pusi neli ahin pen sitame kadokave Karbi Anglong arat along kedo ingjir marli atum aphan sitame choningri thu lethotlo. Lapuson non ingjir kepho ason ke nanglitum ta pho-ik-edet nangji, mo ephrang abang ke ilitum ladak Karbi Anglong along sitame mephun me-et pen emethang akhei hiyan angbong si che-en chedo nangji pusi neli labangso amei pen pachinilo, kardom. Lasi do-an kadokave Karbi Anglong arat aningso non kedolang atum an tame neli son kepho ason ke pho nangnelo. Apotsi ilitum Karbi akhei hiyan si ilitum chinghon nangji, Karbi hiyan si ilitum chingki nangji. Apot neli chokchepiklo apot tame kadokave aphan tame ingjir non kedolang Karbi pimar atum do-an tame neli son kepho ason ke kadokave kaphopedetji, kachingki bang akhei pen kacheriji aphansi choningrilo. Bong nangliphan la sensor nangkepondet abang ke, mane nangli kaike bi kachobocheji aphansi nangkeponlo mate lapuson pine sakori kam keklem amen pen tong lapuson nangkeponlo nangliphan? Kaiding pi bocheji aphan. Kabocheji aphan tong asi nangli vangdunlo. Ke nangli kopi apotsi la nini nithom athip pen nang abang ke mane hem pen nangtum kopi apotsi nangli kopi akesung ho dak chetong? Hadak kedo ke sungpik an neliphan hedi kecho kejun lapen phone sitame nangpa-en longle, lapen ne documents ahormu ta methang chibi longle. Pi nangli chak nangpon pon ga? Nanghonpo, thangthe matha nangne, mane non malom ke ajat akhei hiyan ta che-en jailo kachinghon si kena. Sama si nangkebai bang nangliphan. Oh, kalang. Sama hadak nangliphan nangpondet bang kaprek. Ne nangchini ke lason kaholo lasonsi nangliphan nangbi hadi. Oh, kalang. Tangte nangli non a Karbi pimar atum aphan non dak kedobom Karbi Anglong along kedobom atum aphan nangli ahin non bi kachini aphan nangli hang. Oh, ning hang. Mane non Karbipi atum dopiklang tema. Lasi abangphutin tame ne son akesung abang ke phophedet nangpo abang kadok non kevangji an tame methang akhei hiyan hedi, ning kachingsam pen, ning kachethe pen si chingki nangpo. Lasi Karbi bang akhei abang ke chingki kedet nangpo. Pini abirta pangjang abang ke lapu-ansi kangton-iklo.